Wat ass eigentlech Daycare? Daycare ass eng Méiglechkeet fir Troisième an Deuxième Schüler a Beruffer eranzeschnupperen. Mir hu verschidde Schüler aus dem LGE dobei begleet. Care ass eng humanitär Hëllefsorganisatioun, eent vun den 3, 4 groussen, déi et op der Welt gëtt. Mir schaffen iwwerall do, wou grouss Katastrophe geschéien, wou Kriger sinn, awer natierlech och an der langfristeger Entwécklung an hunn esou am leschte Joer 98 Millioune Mënsche mat eiser Hëllef erreecht. Ma den Daycare ass am Fong eng Iddi, déi mer haten 2008, wéi hei iwwerall an Europa déi grouss Wirtschaftskris wor. Mir hunn eng Iddi entwéckelt, fir direkt am Interêt vun den Entreprisen ze schaffen an awer nach Donen ze kréien. Een Dag, wou d'Schüler d'Méiglechkeet hunn, hei zu Lëtzebuerg Entreprisen kennenzeléieren, fir ze kucken, wat fir Beruffer gétt et iwwerhat, wat fir eng Carrière kënnt fir si a Fro an der Zukunft, awer natierlech och den Entreprisen déi Méiglechkeet ze ginn, en éischten Kontakt mat den Schülern ze hunn, ze kucken, ween ass besonnesch qualifizéiert, ween ass talentéiert, ween wëllen si vläicht an der Zukunft rekrutéieren. Wat vill Entreprisen ëmmer ënnerschätzen, ass, dass den Effet motivateur, deen den Daycare fir déi Leit huet, déi Déi Mataarbechter, déi een Dag lang kënnen erklären, wat si all Dag man, wat wat ass hire Beruff, dat huet effektiv en ganz en ganz positiven Impakt op déi ganz Belegschaft. An dat dréit och sou e bëssen de sozialen Engagement an d'Entreprisen ran. Dat verbannt d'Personal mat der mat dem sozialen Engagement. Dir maacht mat beim Daycare, Dir hutt eng Schülerin bei Iech am Atelier. Wéi ass dozou komm? Majo, ech fannen et eng ganz flott Initiativ vu Care. Ech hunn elo scho puer mol matgemeet. Dat war ëmmer ganz interessant fir äis an ech hunn doduerch och déi Organisatioun iwwerhaapt kennegeléiert. Ech fannen dat eng gutt Kombinatioun, wou si jo och soss Entwécklungsprojete maachen, wat ëm d'Schoul an d'Ausbildung dréint. An hei, déi Jonk kënnen enke bei äis en Dag hei e bëssen eis hei op d'Fangere kucken, eppes Klenges matschaffen. An déi Jongen a Meedercher, wou ech schonn hat déi Joren elo, waren ëmmer ganz interesséiert. An ech denken, dass et och fir d'Handwierk flott ass, datt Jonker aus alle Schoulen och kënnen eng Kéier an eisen Atelier eragesinn an eist schéint Handwierk eng Kéier en Dag mat erliewen. Firwat mëss du haut mat mam Daycare? Ma mär krouten den Daycare virgestallt an do hunn si ebe gesot, dass vill verschidden Entreprisen dobäi sinn. Dann hunn ech mer et um Internet eng Kéier ugekuckt an hunn ech mer gesot, jo, et gëtt am Fong kee Grond fir net matzemaachen, well et léiert een eben, jo, et huet een nei Erfarung, déi ee soss net gebuede kritt. Et ass och nach fir e gudden Zweck, et ass am Fong eng Win-win-Situation. Firwat hues de dech fir eng Schräinerei decidéiert? Et war am Fong relativ spontan, well ech hat gekuckt an et waren eben och vill mat. Sou Avocaten an esou an ech hunn da geduecht, ech maachen elo einfach eppes, wat ech wierklech soss ni géif maachen, einfach well ech d'Méiglechkeet hunn an dann hunn ech eben d'Schräinerei gewielt. Du stees net nëmmen hei niewendrun nozekucken, du mëss och eppes. Ma ech sinn eben haut de Moien heihinner komm, da krut ech eben e bëssen d'Schräinerei gewisen, déi verschidde Plazen. An ech krut dann ebe virgeschloen, datt ech selwer, wann ech eng Idee hätt, eben och eppes kéint hei ebe bauen. Do krut ech eben den Atelier e bësse gewisen an dann hunn ech mer geduecht, da maan ech mer, wann ech d'Méiglechkeet scho sou gebuede kréien, maan ech hei sou zwou Këschte fir ebe Bicher dran ze stellen oder fir Klasseuren. Jo, ech hunn d'Méiglechkeet selwer eppes ze maachen an da profitéieren ech natierlech och dovunner, well hei hunn ech Geräter, déi ech soss néierens hunn. Et ass wierklech ganz léif, also d'Leit weisen der wéi een et maache kann, si hëllefen der och. An kritt een d'Material zur Verfügung gestallt ouni Problem. Ech denken, dass dat de Jonke ganz vill bréngt. An et gi jo och verschidden Ausbildungen, wou Stagë souwisou verbonne sinn, mengen ech, wat jo egal wéi engem Jonke ganz vill bréngt, wann en och e bëssen d'Praxis gesäit oder wat en op en duerkënnt. An der Schoul ass dat eng Matière. Et ass awer am Fong geholl ee Beruff hannendrun. deen nit onbedéngt dat selwecht ass wéi d'Matière oder wéi ee sech et virstellt. An ech denken, datt ee kann och eng Begeeschterung ausléise bei Jonken, wa se mol enke bis e bëssi ugebass hunn, dann ass och en Handwierk ganz interessant a ganz spannend a schwéier och an eng Erausfuerderung. Lo wou s de hei selwer gesäis wéi et geet, stells de der awer vir, datt s de eng Kéier e Schräinerstudium hues? Jo, villäicht, ech weess et net, mee et ass wierklech interessant. Also ech fannen och impressionant, och zemools dann a sou ee Raum an do gesäit een dann och wou d'Holz hierkënnt an et kënnt wierklech vu ville verschiddene Plazen an och wéi et verschafft gëtt an et muss een awer vill wëssen, wat een oft ënnerschätzt, mee et ass wierklech jo e grousse Beräich wou een do muss wëssen an also ech fannen et wierklech interessant, ganz éierlech, ech hätt dat net geduecht.